Chini Honorable Minister, Government of Tripura ni borom gwnang Sir Ratan Lal Nath, tai oro phaimanjak phainai Khepung Block of BAC Chairman, chini borom gwnang Kaka Rohan Debbarma, tai oro phaimanjak phainai chini Block President, borom gwnang Deepak Debbarma, chini BJP ni District President, borom gwnang Karanjit Debbarma, tai oro phaimanjak phainai Mohanpur Mondol ni President, borom gwnang Birendra Debnath, tai haikheno chini Sub-Zonal Chairman, Abhicharan Sub-Zonal ni borom gwnang Darajin Debbarma, ompore Dakdo Tisani chini Sub-Zonal Chairman Da Dinesh Debbarma, tai chini Sub-Zonal Chairman tai kaisa manjak phaikha Sumili Sub-Zonal ni chini borom gwnang Uncle Binoy Debbarma, tai haikheno je 14 booth chongno rwmaikheno tongmani je constituency, oroni joto chairman, vice chairman, tai active je Tipra Motha khai tongnai, tai sate sate Mohanpur Mondol ni joto phaimanjak phainai BJP ni adong rokno ang ani khani hamjakmung tei choban chibai yapharo tini o phung jorao chwng je urgently meeting khailaimani. Tai sate sate ang Bamutia Mondol ni tai Tipra Mothani Bamutia Block President tai joto active warrior no bo ang hamjakmung yapharo, borok phaimanjak phaikha. Emne thaisingo je Karanjit sai tongmani kok omo soi kok. Chini omo booth chongno rwakhi nogo, kintu Simna bo kwlai tongkha, Mandai bo kwlai tongkha. Kintu ani kaisa daityo tongo, karon ki oron lukurok vote ri kwplai khe romani ba. Ani kaisa daityo tongo, bongno ek loge ek sathe achuklaino chwng bahai khe program schedule swnamnai, omo kokma salai. Chwng puila o Mohanpur ni simi achuklaino tongmani. Kintu last o sir sai rwi jotono booth chongno rwakhi no rimdi bwkhao tongmani. Haikheno achuklai ek sathe samung khai chwng Mohanpur ni bumungno eba chini booth chongno rwakhi no ni bumungno chwng kuchugo ma tisa. Chwng sakni bisingtwi bo dirgo seven times MLA, two times minister. Bo bisoto bo teibo wngnai bo. Bini yago onek swrwngjaknai tongo. Karon ki tabuk sara Tripura o, sara North East o bo kaisa long term MLA chanai kebo mung nukya kho. Ebong kebo kwrwi. Bini bisingtwi bo onek swrwngjaknai tongo. Tao jehetu chwng BJP bai Tipra Motha kwthalai samung ma khainai bwskang samung. Karon ki chini manthai soknai chwng bubagrani leadership ni bisingtwi manai bwskangni salo agreement wng paikha, accord wng paikha central government bai, Government of India bai. Omono je bubagra satwi chwng ma khailainai, samung ma khailainai, jehetu chwng tabuk ek sathe chwng bwskang salo samung khaima phai. Tei chini symbol, symbol hwnkhe chini je poddo, omono chini symbol hwnwi. Tai chwng joto every polling station o chwng jotono ek sathe no Gerua Sabha hwnwi je booth bhitti hwnwi chwng jotono kwthalai sabha ma khlai. Chini accord soi mani age do birodhi tongkha bo, ruling o tongkha. Omo jotono pogwi ma thani se. Chwng tabuk kwthalaijak, ek sathe se tabuk. Ek sathe samung ma khlai. Hingkhe je chini bumung wngnai, chini sakni bumung wngnai, chini area ni jate bumung bodnam thangya wngna nangnai se. Chini Mohanpur area ni, chini 14 Bujongnagar area ni jate bodnam ta thangtu. Chwng kwthalai message kaham ma rwnai. Bwskango kaisa video Mohanpur chwng bike rally thangphuru kaisa slogan rwkha chini sir. Tipra Motha BJP long live. Omo onek sara Tripura viral wngkha. Bini onek conference wngkha sabo. Emono experience politician hono. Bo experience bai no kok sao. Bini sade sade chwng omo poiya IPFT bo tong chini dolo. IPFT no chwng je kini kwtham tongmani bono logi twi chwng sao ma se. Leadership je tong. Hingke tini to chwng puilani meeting omo. Ompore tei koyekta meeting ma chwngnai. Chini election wngkha 19 tarikh o, 19 April. Omoni swkango tei koyekta meeting ma chwnglainai. Kwthalai samung ma khailainai. Je kono problem hwnkhe area ni problem chwngno saphai, ano saphai. Chini coordination committee tongo Tipra Mothani. O coordination committee no bahai bahai khe buhur program boni boro aro soba khaijaknai, boro gero soba khaijaknai, boro door to door khaijaknai, chwng jotono salai. Tabuk chini area o election Bidhan Sabha tongmung khe abo ta nai. Tabuk Lok Sabha jate record bai Tipra Motha BJP kwthangnai. Chwng hai khe se message kaham ma rwnai. History o talsu jora Tripura, sara Tripura election wngmani. O record wngya no tang swbai swbai record khai BJP, IPFT, BJP Tipra Motha kwthalai, kwthalai kwplai ma khlainai. Chwngma phunuknai message kaham. Kwthalai samung khai message kaham ma phunuknai sara Tripura no. Tai chwng je polling agent rok, tei booth office rok je slamjaknai, omo tei koyekdin pore next meeting o tei salainai. Bobo jaga polling station khainai, bobo jaga booth committee khainai, tei bobo jaga tamo khainai, omo joto salainai. Tei kaisa kok tini sir rok sanai, ani kok samani pore. Chini sir teibo kok sai khna. Jesa tabuk se jora je case wng laikha, court o hearing rima tongo, agi je wng laikha, pogwi thani, tao election ni pore mutual khai, omono case ma pai rinai. Case pailai hai khe chwng kwthalai, tei samung khaima thang. Hai khe alada alochona khailai. Omo paili, pairi rinai, election ni pore no, hoito ba tabuk simi kok sai chwng suru khai tongnai. Karon ki omo chwng tabuk kwthalai samung ma khainai. Omo khai khe se message kaham sugwinai. Tai tei bara kok saglak, chini sir teibo kok kaham sai khnanai. Kintu omono tini chwng kwthalai je meeting khaimani, omoni main uddesho omo jate booth bhittik, jate bazar sobha khaitini bono kwthalai ma khainai. Hain jani jani thanglai khe, hai khe wngla, karon ki ayang sakani bo ma chwng kwthalai ma khainai. Karon chini tei kaisa hwnkhe chwng nogo nogo thang ma bujinai. Chini oro chwng birodhi songno tabuk. Birodhi party kwrwi hwnwi chwng oro tabuk. Je alada party, borok feel suru khaima wngla borok. Chini West o to Congress candidate rwkha. Khub somora kok, borokno feel suru ma khainai. Omono no ready tongdi, toyar tongdi, chwng joto nogo nogo thangwi ma bujuknai. Karon ki bubagra je sao, omono chwng Tipra Motha ma khainai. Tao bubagra tong saka, accord soi wngkha, tao sinomo implementation wngna bagwi chwng BJP ma kwthalai, tao kwthalai sao ma khainai, tao election o bo chwng record margin o kwplai ma khainai BJP. O moto, omo haiya, Tipra Motha, Tipra Motha tongnai. Kintu tao kwthalaijak je chini symbol ekta no, West East, tao Tipra Motha ai kwbang laina.